guys, ini kan dulu kan aku pernah review slimeku ini, tapi cuma review doang. Sekarang aku mau nyoba main-mainin kayak yang mana yang apa namanya, yang ini yang aku pegang yang enak untuk dipegang aku tuh yang mana. Ya udah, terus langsung aja kita mainin ya. Nih kalau yang kayak cuma nih, lihat nih tuh banyak birunya daripada pinknya. Yang ini ya, yang ini tuh kayak pas tangannya keluar tuh kayak gitu. Kalau yang atas ini mana sih? Kalau ini yang pink, yang bawah ini. Kalau yang bawah ini kayak lucu banget. Sama aku tuh punya selam yang tunggu ya. Tapi kalian sudah lihat Aluna, Amanda, Laika, Putri Salju, SpongeBob, sudah kan? Nah sudah, sama like, subscribe. Tunggu mana ya? Nah yang ini kan kalian nggak sabar sama yang ini. Ini kayak Pop It yang ada lagunya. Dadah. Ini unicorn unyu di sini, sama ini tuh kayak waktunya. Ini Pop It punya cara keluarinnya kayak gini nih kan, belakangnya nih, tinggal dipenyet gitu doang keluar. Itu dah. Kamu ngidupinnya di bawah sini, gitu. Kalau yang lainnya kalian bisa mau lihat yang di kalian besok aja ya lihatnya, yang slime ini, yang slime besok. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like.